sé de hafanercin a noch cúteach agus farpis, baineoir, in haunáis, in nimiis, táiseach. Agus mar a dúisiú cehad is an tala, comilih. Fyddaf cólar in y sioedd BBC Alapa, BBC Radio na Gael agus leine son y hwle pain ciwl is brenach chi. Hallo agus fáte vláadh. As dé chuid bevóg an a bhatain chud seachat a séin, an is sé óchnarú a se san tuig sé san heall nás. Smain chuid mar chéli agus dé a icherún. Ha ma chaim pan ich het vidin gan há sí cúsin cólar am ha. Ma ni cynnéis agus Tony Kearney agus mé taliste ar cúteach go bhíacham. Tony ma talat fel am rágan am farbeach. O, ha malam sals. Ha behulliges. Is het nieuw reng nach ala kort met vischene stein, is mis kutjes ach gesikhet in jou glanige de en jou ek kele jou loop. Kutjach ge wilt me eelach ach scherutela. Han jonne na itjes se vit dalit aardoeles. Lepide when agus few in delegation with jade new casts, jade new care. So the divisions. But me gaen hon nervous. But me gaen agus ora me fiket se gaan, mar sin mod is an op en sin mod me jedig as it gaf me sin paarstach. Fa should geleer. Wel, fod ich sag ook blejiek. Hoe de schachat loa. Hoed ach sinne blianich in de maratoni graan, blianich in de varroyen. Is het how fast so zou toch kunnen maat en intal. Hij zat tjedig ha mer me graan per hij wint tjedig boch kan ich niet roeien. Mijn jeding se waten is dat is tjedig hatchling is notion. Tjedig chef gegaan de hasjachat. Zij ach zo groot. Oké, dat is. Ham ik zit je nog een kanaan ik allemaal in het wei de scheenik. Och, gia gelena rutiken. Agus fáw go má ook nog een beetje noord en verder mal. Ze zijn trotanik en kosje wie ga voor me. Zij ha foskel dorsen goed. Dus dat is ha eens gegaan sa skillen in leeg etchen een paar is dat het he jeeshoete wie is dat wie het alko kwarpischen. Sa sin mau de huis ha foskel te hoelen aan de doi jeffrietje schachtjedig maar hou gra hou het aardoenlar ach hou het aardoenlar het bialo wogeestach ha godjeffrietje hou marke begekid hui hou maar relaxen. Svit doel wogeestach kortje staan gaan ach sin rotille hou het bialo op die hun maar zo gaan norugt radio wel nach Shane chocolade. Wat is het te vieren? Ach, maar zeg dat als nu is het ook een jiek. Ach, Shertaan groa maken doel me zeggen dat is dat hoe ik akkeljaar aan ha het wie naar Chinese nach is dat ha oranje hule pliana. Agus ha ik Jarach Nielsen Burgos beetje die hier kom maar aan. Oké, er zit natuurlijk smeunige kruif had ik het maar zeggen. Ach kun je stechling kan talen. Je fasen en is gescheenjat daar aan hafrakkert de stijlen jouw noos. Dinje maar zeg. Ver agus che. Het thuis schrik me halen. Aan de krikker. De Orange Raiders. O saun hanne juni hal erente vet jene vein huaret verren aun guntank vonne hang i reinem jallig o saun hanne juni hal at se wissen lin shop ja be keiner kein is like George jou leffer and on a shot ach na hil bjau smoring geren o son hanne juni how snuere hekne gillen kar guro in government fast klar snachra kein
George, ach maar jo vallen vashallig, o san hanne juni jou. Greni het huarat piep, some Porsche gleichet morir schiem, schara fere vasten skier, nachra kreinen jaren, o san hanne juni jou. Hanne grølle morua, leachs legune damungurs, skaune frinje gele gruaim, hugen dulche sat for henner, o san hanne juni jou. En dochter morach suesach liu, feich mar hacker esach hús, huge machat asen thur, guen sir se janjan, o san hanne juni jou. Skudi me schöne schemgan, schemorurach schevislan, lever selvodelan, lescheran guarstnen sparan, o san hanne juni jou, tevet jene vein, huarat ferran aun guntang, vonne hang I reinem jallig, o san hanne juni jou. Anna ni kriker hier daar, dus je hier daar en dan paar bespreekingen in how nosh nog show aan ek mod fashlik het eentje hier doen. Ik zie hatra, hama. Ik zei wij gaan je toch sonne de broek. Shisha vanishing, wij ma. Agus maar een beetje wel daar en het aller nooit. Een asplay, wij blaag, wij kujne verder kun je was je giori. Show dat als je giori, gebie je je geestjach, zo lucht kan het gebie asen verder kun roetigen. Is dat het er je kianalles gul brown gefedig ja. Sinakata. Harrochen keidig kun je hier hasje gaan heen jas. Ach, ga je die ook. Het de laatste duif. Sinakata. Wij wel wij gaan in keer nervus. Hashin is het genater. Is het die we daar doen machine. Ik wil genater. Is het gewil of dat geen machine. Ik zeg kun je hier hasje kutjach. Kun je hier hasje. Sinakata. Sinakata. Ha phone. Dat is een is het oos aan hamagul sa haal. Ham kan je gewoon speak. Am kan je kalutje. Ik dacht je wist ha kan je gewoon in kutjach. En schreef je like met is dan. Am ik schön. Oh, en fiedelig gaan. Ach hey. Ik zei anders misschien zijn niet de heen van ik leer ik ha vast aan schnaund naar heel het heet wat we knipperen carré en je du kan ik het zit je oran moeder handen je zeuren begoedmand te missen vinden geschachte bondig. Wel, hij is mensen kla ha rede goed ik ga de hoefs kan je oren ha korte die heen en lang geen gretchen kutjach agus ha wel bim se schein in jelle waan is dat hoe oren is dat de schrief dan roge as een trenchje in jelle waan misschien is dat had al red stel hem ze oren voor een wil ha vaderige kilohene vaderige maar ha oren in jelle waan en is dat de miljoen cool als je nu lukt de gal traaien agus ha mis men je wel is dat ik wil zien hoe goed maar ook tarsing in orens maar als je nog maar ha Tony gra han ik het tarsing is dat dat die do kroi kadachen Anik me je Akus nog Aku allen je. Agus as de kleintje in garne hoe het kutjach oren ik kiet faalt gach glaun oren gewoon jalen gewoon ne panisch Anne nikriger Kiet faalt gach glaun sed ne pian en mor sia de heinig an je hebt me sound der vi bja nur va mir I found kari kleines schindri spars move ruhig in de nacht sie het en jaun
fugach lon. Nu'r jere gegrian vairielch gach stor, et ars vas en chial, si achet fiach en ich gorn. Skach kreter vik faun, fjeg nem bjaun son lon. Aunts en hog vat in hauri, sen drug kvegen jar. Symwch creig agus carn, symwch gar agus brwech, ag endo hing mir in ska, sula laving fwer. Sked bullian vor moch arschen, va parstjugen trues, Sanche hörig nim halig, ag knavans en luai. Bog grachen bas mi ik jano tri. Ga bring ja vidanen leid mo garsten son chi. Nur ik voem mo vaher en noorschen jagig mi. Maar ja gerede wie bijtje nach pudding snaf gucci. Iad mi kolje gachen sjak het fin minem gooi. Va mi kluaset marketing vexelnem ja. Goed mi wai ons gach shiane vegeriere gek mja. Scharo kasse vanerief nach ron trial mohar. Es klein meisje den aan ik den nach elok. Gut leed geit maar aan de kachlech omor. Skere vier jen je dal wege saulig ik star. Die beklaun het den nach het vurig bior. Ach, sjo kein gaan dem garschen en la ver mi suas. Dan weentje nie mi akel aan zijn nasi gergoest. Wie baart de glamda in de gjal de gan fluai. Lanach kleintje mocharig. Es mochani san luai. Na oren, haha, o angen ik er ook was bij oren, het oren, die er een goed naar ik vind het te wisken pikken mij in, maar kleintje hier dan nog eens. Wel en daarin ga je schrijven, we hebben zelf in daarin de fasoos en de lijst huis kan je zo, maar we gingelig maher, vergessen kan heen. Passion zet ha waardig koffie via zou feichen as een oren shortje dag maar ha maar ga aardig sa fasoos en de lijst snatuunies ha zet je dag ze oren ga je ga prijs alle ham zet as het torst een tjoendag ja schöne sagt as een oren akra zich het Kuch gehiet in je hol mis het grief geheen she een bodestan aist agus a phone betuin na tisch geheen ach eise geheentje dag met begin bodestan mas keine glum geheen saatje dag snak saat al rede goed echt kuch Da mis es münchen sin goratjin je rede goed echt na perna va hiet daar en echt agus na perieden tjus a chaling is een skrief gruke gaknul swan kuch nach he. Alleen gaan ben ik ergens vier helm voor een favorite zak om hier daar en als je stemmen me weer kijken ach was je frekost de goed echt kan per goed die schachet na verder kind goed die schachet de story goed die hoe is kijk heel ba marke begietje dat gekaal dus is dat kry heen as naatjes was je nog baatje gevoelste maar bij sheen is ek het een neun koetje kwaatje dat roei je dag met begaar gas waardag sa shin goed mag wij kaartal
Bei cártaich a hé. Agus sé rotéant a chan go iad a hasinne is an dulcha sacin coú is árincú le go go bh mé dhéon cúte ganú go go bh mé dhéanaiste go láti cheistro láid choláid agus me ha fiúin cuiteach go séin me na scían as de gaid ich sé hasisiúne Johnú Jeffers cu nachil hat tarrúta gin dúmsí na há an ha fedach gin siúne brúch go goach an nóing. Sáin sin cuteach mé clín uhaige a me sélacha bhí dúine go héine a úis de hús seo as an áiste ha bart is a go dá an héad. Sa chu sná go chlín na túndaíon a haice is a uhaige héin, gus go an sa a leos a hais go bhfuil sinnach sin tarsing. agus mar grátóí ha sinnach dul rééis an á mé chu a bhegus sa chiad idirnach a gáil an náúla éis sin torciil me lehinine sa bhláidú sa chiad áran ag tam in tearich. Va min tor tírnam bean, Simmach sólas huar mi an, Nuor va mi fórlach há, Chai mi sé Jóna vare. Huar mi ari almograi, Curich lion chillin all, Chagil jevakevus blah, Vai ban foyaris waren. Tuloch tja vi kenel fas, Balle kriene schies gular, Charos gever gneef nan waf, Vag a chart aris ritalu. Charo bonje fuert no bla, Charo uger, charo cash, En blekker trill is blina aach. Ons en ari sen roem paltjes. Ach sé mo vion et krioch mo la, Laie sies le mo siet graag, Aunen liane gairi taf, Lepi van risalne mare. Va min tor tírnam bean, Simmach solas huar mi an, Nuor va mi fórlach há, Chai mi sé tamen tearich. Sinna go hátartí me lehin agus tam in Harich I chiad hinne an ferbis bónóir nim fer. Agus ha bhí fécin gúine héad a bhí copas nó sé tíileach go rud mar bhátain. Súla sin goréiteach an áag fastú sin trona systemna sinna chané. Chané agus an dá an seo a snéolach éid cúteach seá an hána sinúla éolach agus chaning bhí fedach cinne hána hús bá nervasach agus sin tarsain. Tá sin chu túlaich. Ach ána díiste bdíine ar an dúcha agus a bdín me dheoin a dáte toman dearich. Tá dís is is muine chuid a dána bhecin bhíidir is anna céadfáteach leann, is a bdín me dúna mátas an dúnes na machrichens sa seo chodíiste a seala Jeffrey Jile ar an dúcha. Sgyd y fa nervysach. Chaiega is a fi na soch gyda y gamal yn nas lad. Yn meddwl fi sa da gra cwrs hynny ydrym airach ach fi airach agos fi na studicha y gamal yn meddwl chanas at as a fyr light and shade. Is agad chaiega is sy'n i'n yn meddwl betja fa dol yr nwy leis. Chwyd anaiach. Chwyd a tarsin. Gael. Nach da chwyd. Agus lus mynd lecoetio fyr chaila ag ar alnes.
Dus ben je gekend zijn in Jiffer. Ga dan niet doen, maar ik ben bedierd, dus toch Maar de buk na bríad met a chuniú hanne lis me dit sin na chims ha na bré na féin le recht gan seo gan fachlan a mu mar go go ddí sin na Seúach duidir a ham catá nuair go gdimich de nervs ha duidir an nó an sinne bhúchach a chaéid. Agus ga ik de ver ik na célí gaan. Se sé nach sé goide a sin suúcha fá seánós. A cá méile catá agus sé seo rút a de bhéig I dáran. Agus sé dáran go rain híon agus a torcail mar dar óran iad fescar agus ceán a thug. Fescar agus ceáns mi steorna bhagan an sráid, Vaia ach seo seánas mór an déadú ceart, Chanacha mína seo deán na bhucha chuntais bhlá. Ifricís garam sa bhótan, San péit an mód go hard. Vami ánan, Sánan yelan loi se hana seo siar, Gu taring na ropen, Sgu setting na chalart, Gu troing na huanye, Sgu kumal kruayam bat, Schator na galis buayor, Gun chejing huan na rai. Vami aan een alabe, scalami gachtef. Vami aan een sassing, een musken vast aan nuur. Ran ik me Amerika, vaarwel geljetlo. Is weer in krinjak vojoch, aljo is weg mogel. Ma vist kuschen kordit, skun chech na doyen lein, Bi cheseven posiaun, spin noi kriak en krein, Bi kutje galior an jaun, smelodian gahein, Fasan meijer loish, sna solish in het dans. Ha fasanaken koni, en jo es weg mo vion, Viri buine monach, nur wiesen roig giant, Kurig reike montjes, se koni en lief, Gambuach iljoks ne ljogen. Skamblo en leishen year. Táil nach réine siit agus ná éire na go féiscar agus ceán agus na nervs a tar buai. Cha bhí me sé célítácha seorú. A bhí seorú a jifa a hadíarnar na a hapréúin me a chuine am hé agus sé actar a bhún am sa sin hiúste an cúpla na ficid agus sin fer gan na hasticin a bhí acamsa a bhí ardúlar agus na fachlann na dolas díach an jost. Deach gachrútach sin. A chaécha is brín chun na níor dhéidir go lis agus bheit féidir cin am nach ach spalch gannéide go na fachlann na dolas díach. Hús nóir an hááil mar go bí mar fer bheit dá na sníamh dá bh anrán chun arán éile hááil mar go bh buile bh anrán chun arán. Agus chuideach rinne nós go te sa chiad rán am hén sfadal pranich herrig san nóir sin hanéach go nóir fe an náid. Ach go dú. An me gon ddímas í an choméid go choméid chuna go tíide an nárain. Thuca suasas a statas chuigeid vallah sin rotúta a bhíad dhéanú. Dúlíníte cinclech í hánar, Tá sin henne mar cha
Sut taflu yna fo fasyn? Chan eich dwi'n gael, Wel, ar oes Joe i'n fiol o Fink. gynnu. Joe Fyd gan i fi smynach eich wel, fi an gynnu, fys gynnu. Agus fi gan nawr o'ch gada fi dy fferach yn nerfach. Maar is mooi nieuw was aan de sassa ha. Dus ik het zou kerst je Joe Fink hou je ook aan de heen gaat die is het elme gelassie. Harra de fijn je loy de doen is de fijn karme vi schuins. Maar is mooi nieuw han je lo noos in je sulching skaje. Aniel, han glech go sinna sa hau cuma lort sa giúsach yn y fach gan hau cael dúniele gúteach ga is ag a ha séin cála dúcht sa sinna jano is ag a tors tógal gúcht agus sérút traum a haun sa dy gynnu sa bí a gála macha dar stúlar hud a sinna ha maca leor gynnu sa sio ha. is ag a chanan cwsias ach jydach gala chanila ffyrista Katrine Bein, die se narne, wel dan gaat er geen hier doran. Ashinje nog krokian al trug, schanianig gette ha. Kai nog egnen kiaten weg, rein trial an jaren pav. Es gettes more jawi. Ja, kanske kan man ha splis. Ashinje nog krokian al trug, schanianig gette ha. Kai nog egnen kiaten weg, rein trial an jaren pav. Es gettes more viar nog kun jawi hiat nan swanch. Chala is shin of pev shechtev ne kriochen askanch. Chanav laum gete gajihin nu of jou mi machen brai. Se chunig mi mette gama si e sjolig machaf fav. Kun gavich mi te hianawes ne hil mi shias guvar. Nu als menig mi nach kaniging rikutjake gubrach. Chanie vanien taje sjo in draste hafugruim. Vapuien asgach kjorni oinch on norte Jesus tua. Sket nach bich daiv nu korten oinch a krajaune akruai. En du ich vika fasochig den weintje waren fuai. Koju hashin fo hianawes von riaviatas kachach. En komen glech wie maljeroin man tjene chuve var. Wie geneses daguawan kojus murjiker kach. Shem geurig wiegen kuniak nan hoogte faun guhart. Shem geurig worst mararanam achait o vastig jaar. Or charoniech vanol lorst nach muiech of was. Seria vo huav mi joves orst stu kuvera umerit hjart.
Magnien nach Karichas gebracht. Ach, hasching hülle doch es auch, ma wisching biolechel. Nur june wechtes doras, ne nidojoliat gülev. Gynigiat kwarste jopinjon, en von chief shohin. Smahik vav mish mo vaven gaif, gym fayat falch darit. Katrina bhí nach bhí agus á an na bheitagama, agus sinna bheith clín nuid mai dhéana bheitagama, líon an nuair agus mai dhéana bhla. Bharlach chuideach cua barach, go do chuide as a bharlach at a déir láidir lúi, nar harancí chuid cháplachins na hainin bhúil bevach bhí feichting fearantin, lís drúgolár an grúig. Has ní féin echtrí hóisiolta as na háran a seo nach chail. Agus a imimechaí agus cest mar á gra go bhfuil a gáil an áran a seo áran a bheit a gama sin carcha ciad bliana in a galabh da héach a siid. Ba siid ma cháirt sin am glúis a mi. Glúis bhai na fachglan itidach a bólach mar bachár a bhí de gunne sa bíomh go géisteach ba a cria as an áran sa sin sin tarsing chofullaseach. Ba go dé sa bí. Agus a dó lábharsteich go cuiteach go Túúmlíon na túúmlíon a bheits an áran. Rud ar sná cuiteach sé is sinneachtarí acin han. Se seo neachtarí agus mar gra bhú a dúg agus slóga felllah agus jarcha cuasa pechaúine agus dúine nach charúsneach gacha go lehad agus is an áis sin nach le míorfeach go bí cóhinine sa san lo a jaran gan an áran. Sound agus tan linne háneachtarí a sin bheit piúis me henne is téú bhaid a bharlach agus had a híide éis a bhar a bhíomh bheit na housekeeper is an Empress Hotel an na British Columbia. Agus bhí chud cót a bíon gacha go me henne. A chud é dí. Ach nach smúdí. Si neachtarí híine hán. Has méineáil agus iad a thorpio méarfelach a háran ile Katrina Bíine an chuidir agus féimigra a me si go me mesil an náran a seo gatna han mé dhéon scíad a hína há agus hábhar a hon. Bhín sa clintin seo iad a hín staachint na bh mic lévig agus be íon me í bhícha hín agus go méolala sin si sé a bost a spáiche agus si sin an náran na Katrina Bíine. Shishia postes boye farne huke hok misuas farvalne kruachen monig snep jaunten morgen kwarst ne hjun vakes kjovake av muji scheinen nuan. Wie kalloch frich is njoroch aun, gym pjovoch me sjorua. Agarien is bualichen, vaxvog nach all njubjo. En is nan huvi juanje, av en kvarstoch lefjov. Fuemövnes like varig, va min vuachilri kromor. Meskillen ages gruakien, en uave vamiok. Hingruchoski avochaun, lepiatanen vajok. Adavien kan vriarochig, mesk fianiks kan och mor. Ne keri
scian o chawn, a fianne gicheniof, se hiof ne hwanie miawi iawn, gyr priala umenkiof. Shechaine sogje hakemse, av joes vi vansprich, av buach iljoch gebjovoch mi, van sovas vam och him. Meskneng ruak och vojoch, leora naik gartje, ne panach aik tof gumuji jaun, et haring fjoven klev. Shishia postes boje, varne huke og misuas, var valne kruachen munek, snep jaunten mormun kvarst, ne hjun vakes kjovake, av muji scheine nuan, vi kalloch frech es mjoroch aun, gympjovoch me sjoruaf. Grina bein agus sé siapos de spóiche agus fa jealous me ran na dhérig sé vi gacinne vig úsach is is smeáre chaun. A chaid sé sé rút a bheith ceist sé isise héile van ceilech fríúch is smeáre chaun. Na chalangadach mar a bhí is fachlan na gar chu a ré skíide. Skíide rá. As a rá. Ai, a si ba sinne flickar sé gúaiche nach rá. Was chin ma. De chaning son héin sé na bigin a sochriche, is a dinse héin, gracha gar a sochgur sa anagd, is a an anagaiche, je gin Noorsen, mar go sin hadis éith gach loine, agus hús hangúaiche, ha cuachgach a stádi ha i cwt tarsing, agus bega ma tidach inse héin a bigin a sochriche. Stoch ní sún gin ha jémesí is dat golis na sé Júmsa sí réúne. Á ceast ein chu dúna pípas an siad an jóne go bhfuil Jo anna a brístú na lein. Sinne John Jeff go dé a bí. Has béinhol. Agus sin chuteach fes me seán a hafh ferpe sé seach a dúna a bh dú sé sé rút a realte hanna. Ba sin brinne a an céli na chuchéchin heachcinn agus Cuide sé ar an céile si nach ché, nu chu dú bhí victíine sé chéí si siap sa spáil. Agus há an mar sin agus sinne de chéal rú. Tá sin nó an chéanú a héine a dúra tíín. Na teine a bhésigéid mar héine na bheith seo bar hé na ní gné sem mar éis sin plegus cha bhór na chaú a hó sé réid. Eú cha má se sin. Sinna dunnecha bhe a héinrá is mar a bh héna gra ha bhheach is íon mar chuí Bh anna gáí a bhúnig bánáir a déamnáis, bh gí sé gal sé sipas de spáil chelims na de chuindas me bimas múntear se in jo na bheair an ghenedach. gaf dúne chu maidí sé is chuí chuint go bheair sta a bhmi. Dún sé genú íomhhaith a chalam na chluinis mé. Na a chluinstú ha pí cuaag a héin ha sin go bhí cumtah. sé dún chuine cumana charás níir a sé na gaáir an gin chiaad órannig san ríhain álainn sibhgéisteach agus a cuat. Bhí farpis baine áin hánáis i seoid BBC alapa agus it BBC Radio na Gael, agus cuiteach gur chléin is fáilte bhór flá éiad gachtaine acu a déanú sin, agus céine is a chuúla le seo seachad go fúd se cuiteach ar chléin sin éiad iPlayer BBC inio éiad BBC Sounds agus conlarúmsa fat na héintse go mé farpis seachad tá máda ní cinnéis agus Tony Kearney. Máda na sceoldachin am hína agus Tony, iad a bhí séine dar dúlar. Chléine sin ha Jón Cumanach. O chonerí
shimari vindaun. Gak mi favian is mein traum. Gure ha boye der ein malone. Schavi mi bia gun mari vindaun. Is truigen draste nach roh mim vart. Ach lees klaar soch se hanjig dan. Smi shak buhagen na mai chino asel. Mum vel mos moinchen gachaich islam. Es trich gewami mulaye grein. Lemnine galin fosgalangig. Shin risukrech von varoch ori. Askiano torsoch minju na jehim. Nuthiken kechen doch launen reich. Guntore fasit gach blalus rein. Es jomi salig en shent om maun sok. Flur en grane de gas hokein. Maar chanoch monjich ha kres moluai. Jarak maar geden ha drache gruai. Bisen ateth manjonjan malda. Nos mjaurak jases vast galnem bruan. Gur bojoch dualoch en kwalan min. Here gruaki vues mochri. Gud binja korech ne gunes mjoizich. Sameshe bronoch oniaki min. O chonyeri shimari vindahun. Gak mi favien is mein traum. Gure a boye der ein malonech. Schavi mi bia gun mahari vindahun. Jón, cymryd aros yn hir, agos fer hannig trafodyn, y gyw siog, agos stogr y sianig ag ag yma. Stogr, a sianig genw eisiau wlwch y mwr a hant ma haw clach di ar yn eich gyfod na chi. Sianig das halla, sianig. Ha fwles, ich jums hannig, fedach gyng ysgrifet, fe ma grana traum gŵr. Oes yna mi gra, fe mi gyl bra mar ag ia. Fe ma gyfel, sa di fi doltron. Siena, di fi doltron ac yn Ym swca sydd i jums yn y hor, yn ma'r wwnia hwyl, yn llawn yn eich. Swca, Siena, mae'r gybyggydych di hwf. Sianig da. Agus sydd o'r yn eich anoch gyrwyg ysio. Gwytjera? Mis i gwydio'ch caning. O, fes ach ein glach fyr agos tydych ha mae'r mi graf a mae'r gybyn. Gydych mae'r gybyn a y sein dy sianien gwyl y fad i hwf. Sianig da. Sianig.
agus bhá a há agus du gan na fachlan, há agus du an nán an thoran. Díacha. Ba a fíalcálach. Ba is níomhcála ga heanta agus bheit héin chosoch gur sábach go gael. Agus má ha asan in nniuúna séim soch gur sach san na bhí sinne soch gur sach chuideach a tá na lach go bhí géisteach dú an nuasing. Si mé? Bas mach go ge ach bheit sin tarsin chonátare. Mar go bú marmteach, fé me go le bra mar ige? Chluine chola ceile se a sé smé Díad fanna hat sa tal a gohhainte ceil ach jo a program mar hút mé. BBC Sounds, I play at BBC. go binne bedíú i an nu rah daine gotá. Go de gedi cheasan an nuú de chestrú sa gedi sinne. Wel, ha sacin cóiad ní habren chan farpis na fer cyú ars ma ceramig, na misc, agus ik mi troch an muid na gaf an chanel vi lech dil haif an draste, ach Joan cynnych cyman cham gych cylach yma. Fyt a fi toliste mi, yn sy'n chanwr ag wyt a fi toliste. Awr an adar hialiste, ys chanelism, cymar fys, dyn ni farach cyn ysdi, eisiau sé holiday na calich. O, a ha, tyd gyn. Hug mi cedom chaliol hadys chwan, sy'n coni y giaran le crat yn slefwog. Sgyn cymyn yn dachis gach ni fedd ma'n cwarst, sgyn janin i crwach jefonia. Ach smysje hadúlich voyalich ramor, tars bihag janik jarken is joch an y vo. Carig moliaps kunnen dach doi, ha me sjaun yn kio voyaki. En au me rise wat in handach I choffuhers, chalies go e chakols na hore gelua. Potjen is praschen chodure shinguhol, skuntanje ver skuhop et lathjo. Ach edef nam feik ishe meshe se vo, ishe di brepel se shinje nam gorn, Amban hai frasu chanai miriol, ha mo frikkers mo vroken lanje. Hurs kaljoch vi kviani tröm nu han sevu, keinig danum spilopig doch lun. Spikke vaje seiken om miskachen rust, lech o trik sam I skurigen lador. Ach nem beg den je akum segolig ik biheg, chanarig in chofate get verig I mi huis. Hug mi jaun sier lich nach de jiche die hef, va krappen lianigen Spaniel. Gatrot mir ven, get rotte hier raum, san en nu ha mi kajt en kunnerste haum. Fart nach biben, chavi dachin o klaun, schan ik den je kaus I lahet. Ach nur jo mi rashi get fieg I chain, sket finnig I shakin je kjaran je kein. Farm bischen, anem shen bimo vrei, sken kam I trona je blami. Dank. Sin ag mae Joan cynnych cymryd a thros I hir, agos holiday na calich, wel, yn hyddig y ddewr yn chysgrifig ag awm gymasorid bwyniad y lein eile, fel ddys ceile. Wel, chanin gydra hyn, calioch, fi bla coed eich chalich, han I lysym rachu ad eisiau sy'n cael. Sy'n dda cod yn y bryr yn sy'n gyda osgrif sio. Nach gen nhw heit y li, gen ach ddys. Haswl y ddarach. Haswl y ddarach. Mwyn gael fi barchu nhw gan y raman y fa. Be gan dy sbyn o gyhordi, hws gan I siars o'r yn y ham na ha
land as a spórs agus a císe scéalach agus a tá éhain agus as a dáisina bhí tarneach stácha. Is go glach go mí a húb sa bhí sé na fachlans chaannig is stádí tarsing ach tíach ha ruim a héad an ná an cúteach cá tíach i géirich bedip. sé an útra méid a chaá agus gút agus na bhína bailcha nach chuút agus sin chuis barach spilning me gúte a chuidí seú. Cé mar a héine túsa a hónaí? Well tíach Garán. Well tíach dhéchan de bhí híine bu agus teach an istó. Féile go bhíorsta go swing swings tíú freach go bhí sin hám agus há tíach a glú goachchas anna bhí a gáil mu. Siú tú a héine sé anna farfi se ná sant mé dhéon sin há nach hán. Sin a néach go chuid má scúil sin há a géirí. So dhís go háart gá luchgéisteach. Cynfa is it fer a bútatárin sé luchgéisteach agus is agad a tjena fell gá dhéine ná an haus tamar go bu an glint as a dúl is agad a hús go a hachas seos go a hachas si. Dis agad bican gen stádi háart. Sin hiúm sa choéving hanna bríún Sugus a krakar is soas go chasan as a bhaine bhlá. Sna hisci bhrúist. A plúportí baine. Sna ferach go dachad a chuisi cin. Ba chu feisce sé díide sin ferrasfá ripple na bá. Sinna ach chuú am cruitin na bugaid a gáil a níist is agus fucha gé sé an nuas in hiic nó an sinne féach. Stocha go gabhah fríte, mé hí an bhar an nach cast, is agad is joí. Tá rám chuteach chuteach. Té bhic bíach. Alles an géil hí crás teornbeh agus ise dul a héin é íon lín cuaig. O íon lín cuaig fer de choldis chatúil da fas cúbachloch nan dúil se go camalúbach suas guvar si do fi ar se jesgerin ag mi chotsin le graig snach el kranor stris o volach da hin getan I ein jugul kai me leku me funjer chul gun gu kain herregul vakin jaren hertus Chatuk mische moes bish da jedele van grinach His chatoras da je Gusen kader mochres nur Ach get huk mi morgen oes nach fit bichle Chabe gilje boch truag Rishna haring mi suas marer Ach im fjur an Jesur Eirigen stuk wein chas Janek fuller en drug Lesje gunne nach jultigs raad Get de hinjur am fuar Vel u an gan truas mim chas Sel ju et lage suar Churun keil gyn bofuan da graag Ach mach echel mi buai Skyn da chosin mi duai
fierek. Ha mo vi anoch gat je. Sfiachen ta ugut heen na shar. Alison Giel ní crash John agus shit agus chóir mar a chudí leine mai iad ag tá sin fiachan ha go taon Ó, na seár. Tug sinneir talaf. Sinne bheith gra. Goed táir fedach. ó chuúd nach a chuúd. Wa shit powerful. Wa shit lá. Bheit si tro cuaach. Óhas a chéin snach. A cuiinem it dalás dáing glín cúid sin jealach is fén ile cúteach go héad agus elna láharna bhí a héin go snach. A cuiinem víos díiste san náras náras EMD a hacum bisacham sé go brach. Jane Hollanich an hin agus sé Kathleen Grémach agus bhí sé an náranna seo. Tíadach chocuachach sa sin sem chuoine Jane ag nín a seoch Kathleen Grémach. A dáranna si dydi fe gael. Áran dydyb ham. A farsinach na chéile na pu. Rodéile bheit fón a realiste de sin nón is tríchte bheit sin clúintin. Sinna féna dáún ha mis go torst cumach défrichte é an náran ha mis smúin cúteach go dal réad a mis na sinna a dal réad a fána dal réad na fachlan chaáis. Ha dal réad an se nás mar go bí a fánat. A cha fáile cheartthoptaí a. Ó ha fónile pedí. Ach sé rút san lá thuí lá Gaunicí an A bhuci hí isteach an gráach agus hanig sin tasin riní méarbeach má si an iste dé béir a hacamsa. Chudingsa dé sin go bar lis. Sin is dá an gúil sé na fís sé na budnig súlahil bra mar gur go. Hic tríchan gníir Má ní féin chuí chéiste nach chuir gúra go popla chapatúti go alles an céimní rá agus astearna bheith le cealta se rua agus an ána hair an heice. Leois má go ráid. Shine me rán an nán seo an drast. Betal síir bí hat leich nam jaunart. Sa chaid a hir na ngel, má spéis sa bipuan. Sgan in jelan a vaje sáin, se jarn i me hua. Jo es moi grai. Nur gia is kjone haich na kleins na plar. Gur savoch is kjungat skachtu rand nan tav. Kun vrisje en tager ach dan kallig ruai. Haun sing jelan wa je salin se jarn i behua. Jo es moi Hasjorn vagal in den straatjes na bu. Is kjare kruin en altes na keiltjen at lu. En kastjal was boiche se prosjen ter tua. Haun sinjelan wa je salin se jarn i behua. Jo es moi Has du gaune habai alles kar sjögen gruain. Is luiche hau watcher skach kassen bekruai. Brat doch ne Gaelic gebrach kummer suas. Senjelan wa je salin se jarn i behua. Jo es moi Gaat trek me
Nish Gaelic at the stand Gothi bio Kersoni an in tarer Mochanans mochov In Canan gwan bael On vare huer Aun senyelan vaje savin Sich ni muhua Jo es moigrai Joas na graag. Ná na ára na galas an bhíine cra a seorna bheith agus well físa dul graag brí a héine áran snog lúsach. O sé go dearach. A cuinacham sa iad anan ich ceirstich a bhí sé leos mar amas go bhúil ich be ná leis sé féin háin scéinachrum mí ag go dóigh bheit mis a scáil as a cuine an gua ganan ich ceirstich teach. Ó, Rechgáil. Idlí agus chá cuaachach sa héine seo. Sa sin a tost am chuine sa a ha sé ha tost Bican is agad nam chuine gua ganan. Cúteach. Tún déana sa gúaiche. Tá nearsta sa gúaiche. Nearst. agus furist na puincin Ha, átaríon. sinna go Gan strí sa bí. gan strí agus cúteach caí cús mar go bí a drech héin iad an áran agus a gáil a húne leis is agad céim iad ort tíach becad vic agus ha sin tarsing tíach mar go baníí a bedáran. Agus chaile lica linn léir barúr a meáil. Chanéil Itis te. ha i choáisteal is an ardúla is bealú gúne agus cháirt sinnam go mór. Chanach bhí ag ferbis runne sin Chanach gan coí ha míad córaach dhí. Sin mi féinach go roi chanach channe sin feicin. Hanéir Ach bheith gactach chuteach. Bha dí me hen bhena charid Kathleen nícin is a bhíanich an níiste dé féise gráúm sa de deachn sa chaid sé acta go han. Acta go hanna bhí séin as a déim nás mar seo. Tá gís a stáidí, tá gís an éach, tá chus sin tasin. Acta go han. Anile núne ná leid nach ché. Sáid cuiteach go mór an hena sinne den óga seo cuiseach in a hiic íorí í se cuatar buíore de le hitéin, Kathleen agus mór an éile agus beat a géisioach den na hauran a sin sa tocal bhópa cuiteach. Tá sin dul chléintin ruad í mud stanna gaiar. Buní ruad í dhéan seach le ceannchan na sinne land scéhanach agus tí uig leis bheit sin an na farpis in heall náis nuí. agus mar sin bí caíine go crit go bhfuil tóis fe a chéine acu iad bhí sé fiochanne sanna féineáid an nach a dhíist agus an táir an chiad áran a heice sé grúach fáin a bhíúilt. Grúach van a vínult mar hí hanan a fas. Anían van a vínult mar hí hanan fóvla. A grúach van a vínult ganuk chotra ha cían fá mi stríút smochrí agút chopla. Ho sich gil na hóiaram nuair fá mi ox mi trio. Yn che fatŵl na chacach mi, sawn gasi coma ian. Session jak mein chin bronoch, smi sile yor gutian. Engel huk mi gan chaleniat, Gyn fwnieri mochio. Van hier tla hwyr mi ol y sorst,
Búfáoch laun don nuai. Chachur ein slaven kostnig nach aun orste vieg mos muain. Vig toloch magnese I fechkin mast og gruai. O baka chur mi sulanat gatu kugel gafua. O straum en tjallach Magnus en drast. En tjallach nach go karoch na lekal shia skular. She hokeg menchen segurich mochal. Vi shin cherische vaichan ganuk mi bon mograi. Egel bevor noch hakamu nu viek tu brein. Buchri alles buchartalu Buvaya lusenau. Ach nur mujere gloi mirut, huer mi blas doch ein. Is huk mi dovrital, gurotogel chau. Chachrech mi hinkun anamich mi, desanam to ven mograi. Gat nach ioch I molego, ni mohe ni mi kan. Chajian esta no nio, y golle istochach, ach grwcoch fan y finuch, y gach mo chris mo grach. Ach grwcoch fan y finuch, just jorn y vagetaf. Anien van y finuch, maar hi an y fas. Y grwcoch van y finuch, ganwch mi gylys graach. Ac i'n ffofa mi strirwt, smochri y gyd chobla. Eccles nach dúid siú inam in hinneted wedi muddestan a erinis y fasid agus grwcach fan y fínúlt y chiad awran egesan gain awran snok, awran Aling. brierach gúdach. Gejekos y bi agus chaieka I ddian o chosnocs o elant y fasid rwch gael chort ydym gymor yn ffasyn chotrwg ydy hon. Ys ac mae'r chwyd neach, mae'r chwyd hyn, mae'r fast oedd I ddech chi chwyd Gael, mae'r sydd agus gynstris y bi harwajan o efach, neu sglafach, ddech chocorstal gael. Fasid rwch gael. Maar gebanje gadie we die is daaran watchen tarsing agus just is het familie gewaartig is de noren schopria is het een fachklen ha grokig waan winulch maar hier in een fas. Schopria en jan waan winulch maar hier en fovla. Tjedig dat hou fachkin in ja waar je shin. Maar han ik tarsing de waka heen. Sadisha Gaelic really ho saket Chokolver. A cwyn ymwyd yn nwydi. Nach bas iach yn nwydi. Mas mwyn ti gydyd cael gyma noch. A feddach yn chocons jalan o hyn.
Doch, gyda nhw. Noch gyda nhw eich yn gwaith gabra. Ach le mar farpus tennis y camolyn. Ydych sydd wrth. Cwfus na dei. Syna. Na chi, gwydioch. Syna, gyd, ach a sy'n iawn. Stelm kuchach gemerke bega dainach ka se guaike a guadi a dainach gesagt merke bega se ha mar han se ton ha se guaike ha se ta merke bega kring ha berchach Ha, berstach. Agus mar a bheith me greg in níor haisach, ha sin sans go bí luch géisteach a fedach gin grúta gin. Ha mis fedach gin grúta gin, ha dydy fe chwyd an y bryd yn jay ha me fedach gin ach, ha me fedach gin drws agus y gŵl y drewn gŵl a ha seo. Gymor. Ys dy fferach yn chwyd, dwi'n licht o chwyd gyn nid ha sy'n ydy. Ja, sy'n tachart. Siag. Singa, ha dy gol treia. Ha dy gol treia, ha dy ffwlwg. Syna. Awran gymaint yw ffristio hegi, mae'r garn y tei, sy'n siag oran beestje lochnis. Agus hi sy'n cymarig dyrwyd i feddystan. Gwyr mysio her mo haroch y gachlas mi fas nas mis. Her cwtch nach el mi nateroch, her cach nach el mi glich. Ach fag i mi he cachsyn, sawn ach gysiar a ffys. Is ishi mini ari gaif, she satan han lochnis. Fesger sauri allen wa mi tavan in your nish. Le calioch loch artel golig chena ga kunist. Yishi skial de granial gocher fjol mach na ver chri. Mu viest va ruch na karne geva tavan no loch nish. Ach smen ich mi gefag in i mungwan in kal nap vis. Vam hicken ische tracht jak ins kapjarte kuschen shin. Ach huk mi pis kaslum agus gran no gata vin. Is huk mi oram kuntale goel srachri tevloch nish. Shem matin wana sapech van nuer gak mi tjene mishk. Va fesker almen trane mi far a fachke kach et trich. Va hulen ich o salvach, samar skahan valoch nish. Schanach mi kale snavan, nach da jalle van is brich. Shin hui mi schies karnes huk mi mache chash se vin. Ach smen ich mi gefag in jatskun kalak am rich. Shin hui mi schies karnes huk mi mache chash se vin. Ach smen ich mi gefag in jatskun kalak am rich. Huk mi leem na gasem jij garoch gratenis. Zwa mir hine gra nach rokala no lochnish. Shin gomi shies arens fesker alwen janenish. Vam och jaune nimish skanjeks vam I pachoch njene mishk. Huk mi sulke natere van a gak mi chash se vin. Nish eeste vroeme gaartje nach rosatan aneshin. Wat da huljerk mar scarlet an siatartje meskenulch. Wat drøymer mar kaval se gerias da grøych. Bal mar dragan is wachkan grate kush. Is ranje waskan gares vamochasheken avus. Chule mi mar hakunje gesatan rugvoek. Ga ische golem waher sminam fastechke na sminam fastechke na hoek. Me hachre seku prachorst gepeatje steine mui. Ier pianoch gonen arters heetje satan sues na gust. Urni chanel femen am ach jeeste grimo gu. Nur hoorst mi je klemi ha mi femo horste nu. Maar jalle nog kunt lema, scha je weest was je te guur. Na wasser as ne speren, leg ut henigen se cool. Het kutschrijf gurette lak han ha slevin li hoch du. Het kutschrijf gure kreuwe han, falla lekke is tru. Ach, ik mir im höve, leg ut schreien zitten woig.
Zeg ook kolloch rischen ner, ze have hak rischen u. O'r an beestiolach na sig fwyd i ma'n ystan y shit. Môr an raman an agos ac eisiau gynt ma'n yn hachar. Awr an fyny ysgynnylan sgiahanach. A hawn yr eir colos. En je gaat iets daar. O, had je mi olach yn awr an ach fasit meer. Wel, ys ysmend chak fel beestiolach na sig fad. Hij moet toch bier staan. Hij is me wel een jeesje aan de lach. Hij is hem. Hij dacht niet die waar ik aan jou. Gaan jullie eens wel, het laatste gaan naar en ha, schone wand te rannen. Hij is hem. Oef, Dat is wel heel chill. Belief. Daar je nog een maak koetje met zeggen. Ach, hier, dat is ja, dat is je. Maar hoe kan brak gaan naar en ik was ja. Of is het le feedings? Maar misschien krijg je hem hier, maar hoe moet hij iets met een haar draast? Het slecht gemaakt. Ach, kun je? En dit is maar goed met zijn En الفاصل نكني بدي ونبي كم عشان ننأ ما هيك نفخكون الجيا خنيرة. Well, stacha gewillen hoe ze had de zonne daar en is het kwartje hand bij de zonne daar en is het kumalis ganetje is het stad. Beat geir Kalent. Geir kalent asjena. Ach, na met de week te keli. We kunnen je nou een beetje naar een even checken. Slimme kun je kunnen zeggen dat je gaat dat. Shinje van me graag een boel ga prompte wie ik klie naar doel. Ja, was je nou heel was je via Va, misschien je met dat je koetje als zwaarvis. Shinja Via genis is dat te hahan haar in de vachten heen. Ach, stiach zoel, kom maar lezen, ik hem stille me steulen. Stille me. Maar was Constal aanheens, verhaals en hij goed uitrem. Hij schuld Engels, hij farsing, ze hij is een skillenek gevoeld dat we gaal aren nog. Hij gaat tomatig, hij gaat chien wij, hij gaat kies dan, nee hij uitrem. Angomes shenaike, han skillen shenius goed. Gaan je zien ik gehoord doen ja. Haniel. En je liedjes, hij akket hij onder net smer in je haniel. Haniel. Skahars mij wel ouder en ze wel groenen. Ramen. Agus na hawr an mór a cúteach. Han niet sin nu an was sin nach leintje na nach. Haniel. Seo hawr an a bedje. A che sinne fehudí cléir ní cláid a glascha cúteach. Agus ise dáran, mar a hek na farpes i het fat. Garrain heen, dárat, mar a bheith dúil an na farpes in hawn náis. A fagal na carpi. Fakale chwati hir matin gemars mo hulir yn dyrochet yn ob chianafai ach y fain o'r siaddig ylianan ynai gyn chiles yn tyn jwlwm sy'n y siar Fakale hier va mochrie verloren Smi feich kin kwanien schileg na jor An smuin chaitrom chrie kuljor Sulem feich giatelig san enat shin bior Van curlig ga jarig maar een jalir non in a kreeg get o shachet faljan an nog smetje gleturach die luch gelin cher barst fall af gan a chokig jan ein Nu chlier I gachs ron agus opfasachel Chan is mi doganye mar a hilir mohul Nach eich gegen dachi san rosarun Na kreich vuam gavoch matin vacuum Doch si fors galunig badrug mochri Mos muanye togachi gus gatan es
Ach y ffai met gwbal y gwliau man yn grin. Ach segag mi chodwlig ysbylach falon, gyfer cryniac a synilan gan thwg mi mo fod. Smyrai me sy'n giawddeg gyffai mi o'r cor. Chan eich gysyf mi tylyg yn sgalch bair i'n bio. Ach hwgig o giawddeg na charis mi'n drast, sy'n aniel e deimen cwrselir gybrach. Mae yf me segach I ys cwys yn y siar, le orst yn y clir gynchech selir le ga. Yn eich mys dy hiol mi bygoi alfa sy'n, na'r seir yn tofa y cor ei gwbyn, gach myned do siachet gyn malien chim. Snwyr hanig am dagal o'ch rai em o'ch ri. Get eich I chystrwm char y grein I drast, cobial yw macam wsyn o gras, gach yn ym ffrecarst ag fien y siar. Stad nater y brian stwr ein y biar. Sorry slan lacht der I fin sio cynch gwth molaf, ha me ser I falfaf yraniar ag ynach trai, gybeg haj yn bim o glwasad yn crwys nio cas. Sa'n nors fys mos mwant yn gysan dwal am bas. Clwyr ni clywed gwasgu y ffagal na cari. Ia, ag clir ni clywed y sydd. Awr yn cymryd Jeffrey Checky di hi nach wel, sisi, bod noch me ydig a sy'n yn och. Agus, dydd y farel, agus, gybraw mesig. Wel, Gaelic gyn smal. Ba sydd eich Fem cael cael eich gyda'n y helan yn nôrwyd ag yn doi at chwarig yn agus fai sochgyd, sef, a neach gyda chwyd tasyn, ha roed nhw cwnsach yn yw gysrac yn ylys ag adfa gyd a'ch plaen, ydyn sy'n fai lygal ys ni bryr yn... Ringa pen. Exactly, sy'n ac adfa gyd a'ch. Hannig sy'n tasyn, chama. Wel, ha sy'n yn tiolwch, o'r ha piwr y sy'n cwtach, agos bod eich piwr. Oedd modd eich hwmyn. Sy'n ac adfa, ha fwl o'r sio. Agos am gyd gywir, da hw'n gwni cyfio, mis mae'n piwr fig chwtach yn. Agos ha'n hyn iawn. O, ha gwych, sfyr halem yn gwych, gw og eich, ha. A gan i dod y gosgl I bial, gysad gyda gwtach chosnog, gw og a has dol y chlwynstod na briel nich yn eli sag at chin hadys ha sag at biaint nich chych mar an gwych gestol gaharach gaan niet dol gaharach gan na doi kan jevis na sag at ach jeffrichtje ha boku og goku shena sata kuchina shinie a shino was ach fashid khosnok Nog ro, had je dat gehaald? so how je gekradium ding gaat had je dat kunnen gene ha kolloch ha cwtio'ch color siw a gema. Glid o'r chintreia. Aha. Sy'n snog. Ba byn, ba al. Mae hi yn y cwant y ffew. Agos am i gditsin. Bilan es eich cod eisiau siocolwch fe i roedd. Am i gditsin yn y hwy chan. Gwydd agos I ffew. Ce mae'r iech I hyn. Ach rwyd môr han. Rwyd ydy fan. Cwtio'ch gyfyn at y hwy I geisio. Ha sy'n y tholwch leint yn ffach leir. Yn arna horan. Oran gymader hialach. Oran y bangage y hech I gyn. Oran eile. Hapa ddwys y cael rhan yna.
cwydioch ydyn nhw ma, nes mae'n ystod y chwle cael eisiau chymal y caine cad a ha nawr yn adr reality ydych gylyn diagach dy ran yna. Agus clir y tord farbys na mnaen go cawn mae'r cybi cloen sy'n yn ddihyn. Ach clir ni clywed i gael na'r dŵlar o'r yn y bankage. Myndwch moglwg, bu mial ein i'r doi. Myndwch moglwg, bu mial ein i'r doi. Myndwch moglwg, bu mial ein i'r doi. Cwrtelig ricio na bangage. Hafas an sefalennach ach gymiriaf. Y crynioch ag faldoch gwdram agos bieg. Chach fynynig branc ar sgwynys ymmersian ach yn dygas y tych hies ben goel. Snwyr hwyr yn cwreg ymach a fe iawn chai car chwrs yn nos anes bacht yn y laif y gymylich mwlich ben mys jes gair chaw se a efach ben cawl dy gorsteg. Fa yw'n mach branc ar choff a dan yn grwam nach diach i mi hyn gynnes gyda'r slweg fach rieg a iarig gw ffain sy fwy sgydjian yn sylwan toran. Sawn hwrs mis mil fafers han yr ad hwt ffri Hadden at dy ianaf sgafdram agos ti Chad y chlach mi fi marw deg liabi ben hun Nog i arig yn i mlacht ioen Hwyr mysio yn cwrech o mas y hwyr cach I'r sion oedd y gafer gelian y fannau Ach ar omin am chyrw gwgol gach io'r sach Gw feich gynnefa yr ysbrogor. Fan talir big bradoch o caroch hun, y dol gan teifies e a gefach son eisg, charo barnioch sy chhladoch ianig a ffeim, ach mwch a nyf na feistig dol. Chanachgus mi hast yn carish moral, le bawl a dehisan galwdreg le Sbaen, mi fein ach gan gafw i atsaw e bla, hwg mysig eich na fax ole. Fain mo charej choi alwf sgach ni, le achber yn giawl y torsach ed na ti, Mustanig y fadyn gynd gafe ysbri, chwyr gors ys y hun e chorner. Nw'r galda fe gach i chabanig alias, e beichtig yn rod sy toes y liab, hwyr mysies y fadyn gyn anye gyn chial, se trod ryseriasg my vorlum, myndwch moglwg bu miaddyn i'r doi, myndwch moglwg bu miaddyn i'r doi, myndwch moglwg bu miaddyn i'r doi, cwrtelig ricio na bangage. Clir ni clywed a glasrw le cian llyn di sgalpen y herig agos oren na bangage. Has nog rydych clint yn ffaclyn awr gennych chi ffaclyn as yn ddolchus. Agos y fynnys dy sgidder, sy'n tacid fan spri. Agos hachlwy siento yw. Hachlwy, styliwm se oren, mae'n swn, ys ydyn nhw'n hachl ydr mor sy'n hanw, ac na mwch yn oren a barau. A hac am ystys, tor ran yn hac am ystys, berlym gygach cwtio gynia oren hangystul. Fer y bilad, y genia mach ag na dwya, ys ac at ys ysgyd a hyn, am ys mgil ma hi henner yr enia mach ag ysgefotach an y fathas a i hwg goa. Mae'r ffrind, dwi'n just y bi a hag i'r yw'n hac am ystys a ffilm ac am cwtioch.
ha mi could na chuine se sa áan a sin fer a bhile a genne a chug na dúine sao féin echtrí hóisiil a sao féin neachcin me na léana gúm. Sinna agus faclan I bheasitar sa bheol agus fad ganneanú na faclan Gaelic. Cúteach sa dúine tuigsintí bheit a céalacha. Ach bhuine get a scédan. Agus é faclan acin is stoch na pegacu na pegacu sinna. Bhelam groíad barach a dhéanú leis go tá. Ili carrácast sanna bhí gáil áran gan déalsa sin. Sinna rú tá háiche sanna faclan aiche agus sanna sear san sear a bhí sé fás. Chac an chiú sa bí. Hú seáran. Is seáran ha léid drám an án, agus ha fachlan, a has na scídan nach cúte ca fachlan is a gém síos doch a fás clechte, is a a bhí a cús is a de fadach gannne is a hús a fachlan cho tjefrichte, cúne chaidáran seo scríú, is a tá seach éis á cast. Is a gáaldis na fachlan sin. Scudí a mar is a párt, is a gen chaintich gehé. Sin acata. Agus an dó cuiteach anú mé léach a gach sé a me sé genú gellah am hín sé batach scóir a bhí sin ní an bhrí áin had didih le. A chat a fé chum cúideach léna scealach in hacha ferspa sin a bháint cúte. Sin Gus a bhí coverste le bhí clecha faclan nach canagad gan ádara. Agus sinnatar sé I gad é dúine léirí cúteach na scealachcin. Agus dúine óg gí sé rúta na chachréite dúad. Bútála teach léidir go ré barach a hacinn chuh. Íon beg smá le áran barach. Hánig múr na mo gáil. Hannig múr na mógal, le tean orting gyp haing kís. Gyngrat lífrig gyngap yn a clwroch yn nadyr grín. Hwg a go sonol, joch a fyleidje gors mym chrí. Go mi cwchban y froen, gysgo tobrich yn jorth my hyn. Haben hom yn mochri y tasgeg sy hil gan jo. Smys y gachgyn na giget nach lisich a mi ddim fio. Rof a chol yn ywgwyl, cwsbyr berg a chyniet heors. Ionat maher ysmryd arn y cahed, fforin y glod. Gac w gilap nad ieget na herget nio sbregnio ni. Triwr da fastion begog nach roddiaf ma bevoich sy'n schied. Get nach kennych en tor, tochroch o gole codd go hin. Chanel kors doch go saun y fiadich mofron rilin. Galafw hedan ymra liw mas dylich gwbrach nach chil. Smig at ewn dreng yn taf leisir fodot a craf mochri. Gacw mission at ie marfa osyn y dyn y ffyn. Smig on o'r stoch ffon gyreinach y silig na'n jer liwm hyn. Von yr iafwd o'n wy hadw i'r genio fwy gamchlwy. Chai flion y mongwrch, chad y heremich mogrwy gad chy.
Ach sin ní hac am chrach so gwrsaid yn os asam hwf. Freg o'r cystion do ffast, cwnia higi mo fahed chwf. Miad ar gwynia ia llel, gag am mysio gwdir o'ch brwch. Yn crius moa fyr spes, siest rymyg ar edyn I tŵrs. Shefi cwn at ie a chwyd yn iem llel hwl. Bron y lianig mo chlef, gyr I frach ga hen trwm hwl. Laf bydiana doch ffeim, cawn yr iad bwyr y tŵr. Nad yr ffeidio'n och re cria carant och celi ciwn. Mogal sifad o fel yr riffich fin yn awn gles ych ciwd. Cawn bo hwyl coch bes gar o mahed fich ie na hiwl. Och y hwyd miw gwyl, leis yn tach grymach nwy fer faif. Yn je sel och y gyn iawn yn I borch na haid yn fainsh. Get y hwyler le cach gan sgwylig y bas y bawn. Had o gwysgoleg rai ac ach dŵl ie gofadjedd tjawn. Da bleisio. I'n beg sy'n barau agos o'r yn barau chanig nŵr na mo gael. Fawr brynydd ddim. Clesach. Dyr y sian hawn sy'n nos agos am y ctitch gyda sian ag ymar hac sy'n gwydioch na hro. Fa, gwydioch wrth y byd. Clesich a hawn yn i'n ffyrio, clesich a hawn. Fwc a hyn ysdiach gan y ffart. Mae'r gyboga gwych part am y doi. Botoch. Sŵl am y gyfer sy'n ydych. A dod am ma'n ysgwyd y son sian gyda. Sy'n ach dos. Ha sgawl yn ysdys ti'n ar y haram hyn. Am y gymael o'ch ydyn sy'n gan y dwynia fa danica. A sy'n as y diolach as na dwynia. Agus hwgad sy'n gyda ceili an y len is. Dwi fi'n i'r barai. Lys ysio doch. Nach dwg. O, hwg. O, fa. Ha mi ti'n nŵt jala, ie cwyw gysi. Cadna rhywmyddi. Nis chanyn, sy'n i gael jichtol sy'n hannu cymwyr na mae gael, ach a chwol am y ddia fydd o'r yn ydy gael. Ni ddyn fianach, ach a chwol o. Chort edrych. Wel, hwga, so gan y bryrin, o'r am bryrych Wel, a ffewn di I englyn cwys, hyn y ffewn nila, ys a da ha hol sy'n ffewn tiefrich. Sy'n sy'n ha ffewn, ach, waw, chwda hyn, mae'r awr. Chort edrych. Chort. Siarad mae'n awran ceili cwtioch, mae'r byr ga sy'n, byr mae'r fawr gyda tŵn eich angen mi, chachol mi anio changen mi iolwch edrych. Hafis, ilsed an Lan a Gael, kind of, och yn eisiau nawr yn y fawn haes yn cwrs a hanig as mae sy'n edrych. O'i, dag ysgwel ys yn tiolch ac yw'n gaharad, sy'n ffyr y fel sy'n rhan y horan. Gwydioch. Agos, gos mi oedd sy'n chanel y cwdanall behech I ywnt y fel. Hasyn y sgwb ag ymach rwyd yn edrych loch di dras, hasyn ti'n tasyn i'r sgrop ac dy gawr a'n ysgrif anach ni gian. Piwys me hynna fers mor sy'n agos. Fasyn i'r bwc o glyn y horan. Agus hannar smyr, ha unlain. Ha cwtrymach cwtioch gyfel na horan sy'n gylad y ffain ffosgl gyddius, jyst agad am y ffewni ha og, ma hog. Ys gyfel na horan sy'n biawd eist. Ha gro, dolodash, ys agad doran y facyn eist oran y bancan sy'n hyn. Ha, sy'n wrth yn hachas doch, ys agad blielnach yn edash, lynch yn edash, agos gyfel na sgialach gan sy'n gylad hast sy'n biawd yn y horan a ha iddo sy'n. Wel, ha awran, yn awran il, y gyn begsgyn, y tord na farbys, go cawn. Fydd y sy'n coed yma sy'n gyri. Jawn yn naws ar god o faf, jawn yn naws ar god o
Tjaune naus har gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, ham fisker kjonsne skjanten bla, Hagrjøns en gjør mar velgen år, han kwan mar skan gorm gans klå, Spavor må vi nøyest lert, Tjaun naus har gått og vav, Tjaun naus har gått og vav, Tjaun naus har gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, ha skyede i beines run, ha fallig kur i herren røy, san jongen vojoch faskach tuv, spevor må vi nøyest lert, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, ne heunje skjønjer varnen gek, sen skjellan tjøn og milga hen, ne hwanje middig Jerusalem, spevor må vi nøyest lert, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is vir mi skript og øyest lert, han jørmelt garam gan larak ned, en stro han taragan was van tlev, huak glas skukko knappel, is vir mi skript og øyest lert, og tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, han kroe gemni hjaunse grå, vannaroch så koach na torn, skjøyne duanski blauen vo, spevor må vi nøyest lert, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, bevor må vi skjetsen naum, is min skjeng fat vo hirnan gaul, Gestjoch skeoloch gorans raun, spevor må vi nøyest lert, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, ha porne machrach wantje vir, ha brachger linjes lach skie, ha ioskem paltjes sachwan hier, spevor må vi nøyest lert, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og øyest lert, is djeven gøyne vich og føn, sjål søl røykach møn, ha bær slantjen tid må gud,
Gan dweud mi haf dogwy is lecht, Tjaun en aus had got al daf, Tjaun en aus had got al daf, Tjaun en aus had got al daf. Is ved mi skriep dogwy is lecht. Na sheesh had juice. Siad ac yw i'n beg se bara. Ag ysad fi gyr i'r sy'n. Cola ddys le chawn yn aus hat a heine dynnu. Fas, sy'n Waar je kolen dus? A sy'n y sy'n cola Sy'n ddys. tog ar na ffyn. Na chai rein ma, na fenach gyfwn. Fenach gyd. Na fenach gyd. Agus, lysaid, hyga oran an na hyn, sen yw gwyn iwlwg. Agus an y doi, ha fi wyn y granach bachor, gai fi fydyn nhw sy'n caniad, o, ha sy'n dec na con, cos an y had ag al. Is agad, ach, rein a sy'n hyg a sy'n, agus rein a ffyr Agus yw jobje. rein je vier je job, agus heen je rannen, nach al doen. Kleintje. Sy'n agada. Sy'n agada. Agus cwydioch mar y hwrs, je fiach an isg tog sy'n ffôn, gyd sy'n fi sy'n coed. Sy'n spirit y jem no. A chapwri. Chap y dwddig dynnu sy'n. Ang fach sy'n Ydy cwrs gwyd gad cera. Sianna. Smys na mynd ystod a fynd yn wrth yn y grawel ffeim i cohor o'n hort gan yn yw'n fy sy'n gwydyo. Cadwyd mynd mae'r charw sy'n gyrrachig ac yma sy'n am y cwyd gyna sy'n sy'n gwndwr ach sy'n ffarb ys bwnod yn iawn. Isam. Ha tachrig sy'n yn ysd an y bwnod a chwm yn ydys. Hachrig. Yn yw'n yna ydys. Ach, chord sy'n am gymwr. Fa gyma constal fa ydrym fa edrych a neach ydych chwyd ma sgwl agos siarad chord edyn. Sga gaffedach yn blawn agos mae byr gyda sy'n eg ceili. Wel, siarad mae'r adwn je sy'n kolen dus, beter sy'n je nist. Bi. Ja, kashin is at as a je. Sy'n a ddach. Wel, had yn dylestyn ys i gianna. Wchna'r sy'n. Sia, yr yn diog, hanwr i gan i fi geran. Chanýring i fi an y nad yn y brewyn noch. No. Itches. Han la dydyf. Han la ffwydys. Han la dydyf itches. Ach o ffwydys da. Chanýr. Da haken sy'n golanje. Han la talag i eisiau. Han la ffwydys da cynta. Ysacad. Cohadol a hi un. Hanwr. Yd hosiach. Snagel cohor yna. Fa mi jeles mynd i'ch mae'r smó haw cwth dy garach gynnion rwyd. Saus mo i gycar. Siarwyd. Agus yn yw'n a sydd ach ai cer. Fan y ffach gwan ach gyda jenga. Da. Gydjeg ys y bi. A sy'n ffwlys ach di gahan y gyda'n. Sy'n gys ach bresir a hat y cwyd o'r hyn y riad biol yn y bydewyn. Sy'n yw lwgs. Wel, am ystod y presir ydw sy'n eisiau. Fel gysio a ha siesw ymach. Rwyd sy fali ag yn nid ysau. Nur gara, fem ik ooit nist fem ik over dat. Dus wat kort maar. Hawys yma'r efo joy roedd, fa mi graf am fiach yn ei ffracwrt ein fwy. Fa mi tar y geist, fa i graf, wel, fa mi smyn hys han i graf. Nwr dat give up i enw. Sy'n yw. Is het siarad a haan, hau geistach ha húle haar en chotjefries, ha húle shit en chotjefries. Ha dacht dat hort roed in modestandum. Ek moor ha krokig baan. Vinúlt Salamshin. Chortis lúmsa. Chortis yn lúmsa. Agus yn ysg ha hwf na bod yn eich. Ja, is het was wij kujach eon, chort eon. Zijn daar in de rivenjalen. Dan is het mijn shin chop die jade. Ba. Wel, y clyn sy'n mas ben eich eisiach at yw sy'n jaron. Fog a choran, edrych yd confag agos. Mae sy'n ha. So chylen y sasa mesig i enw. Ach, am ygys gael rwyd ysgwtr mi chi se na chorda rwa ffadach gyn. Mae'r heili, dyd o sy'n y siaw ys y studio hadr hialt. Mae hw geisiach edd radio na gael. Mae hw geisiach ar lein y cwdiach. Sy'n rwyd am agos. Y ceili ysgwyl y gypi gafel hw geisiach. Corym ty gynnu cwdiach ge... Wel, biach gwrdd siach, yw cwyw eisiau gyn, cymar y hacw sy'n y cort ar ym. Se hawdd yn gybyw feddach gyn na chylatys bialw. Byddi o'n ysag gyfilad ag ceilis, gyfilad sochgys, const, alles yn ysg gonsa, alles yn eich gras siarna fag. Chai eich gysio sydd i ian o lysag. Mae'r gybyg i dydach a jowi cwyd as y cwynia, gyda coarp eisiau fawn. Chym sa sio am cwydioch sa cwynia mi hun, efo mi hun i sy'n ec na moten. Mae hw gairi tŷs y chor, mae hw gairi bwynach ag nio ma, mae hw gairi cora
cho art sa gas. Sinna. Could you parach, could the mustain, san an nus in hi go care. sé agus well am get go seo rút sé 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 gin sé se cuat sinne sa studio fuse as GT siar an tí go chlointin hasnig geir blasa déin u a dhéile agus seo acu blasad gan sinne den jaran gan hárin i bhece u a dhéile. O sawn hanna júni hjál en töfet jena vein Huaret ferran án guntæng Vona hæng i reinum jálug O sawn hanna júni hjál At servicen lín siopio Bí ceinir caintin is lai George Gaule ferran don is George Ach na hil bioiu smoring gerain O sawn hanna júni hjál Va min tor tjirnem bjaun Shemach soas huar mi aun Nor va mi forlich hau Chai mi se tjone vare Huar mi ari al mograi Kerich lion chillen all Chagil jevakevus blo Vai ban foiaris waren Shishia postes boye farne huke hok misuas farvalne kruachen monig snepjaunten morgen kwarst ne hjun vakes kjovake av muji shine nuan Vi kalloch frich is mjoroch aun Gympjovoch me sjorjav O choneri shimari vindaun Gak mi favian es mein traum Gure ha boche der ein malone Schavi mi bjo gun mari vindahun Shang me raun en naun schon drast Betaler shisher beat weich nam jaunart Sachait a hirning el mos bish sa bipuan Sganing yelan vaje salin se jarni me hua Jo es moigrai Good misje her mo haroch gachlas mi fast nas mis kutsch nach el mi nateroch kach nach el mi glich ach faki mi kachchen sau nach gescharafis es ishi mini arige she satan hanloch nish fesker sauri allen va mi taven in your nish le kaljoch loch artel golig chena kunist Jinshi skiale granjal gocher fjall mach na ver chri Mu viest va ruch na karne gevat havan no loch nish Mijn doeg mogelijk bij mij alleen hier dooi. Mijn doeg mogelijk bij mij alleen hier dooi. Mijn doeg mogelijk bij mij alleen hier dooi. Kurtel je grik jone bangage. Ha fasan se valen nach ach gemirief.
Cryneach valach gudram agus bieg, chach vinyin ek brank ars gunjes mersian, ach in de gas he is ben goe. Jewn yn naws ar got o faf, Jewn yn naws ar got o faf, Jewn yn naws ar got o faf, is fydd mi sgript o gysg lecht, am fisger ciwns na siant yn bla, Hagrion senior mar feol jynor, hang cwan mar sgan gorym gynsklo, sbafwr mo fian fi'n oes lecht. Sinna go haon beg sa tar an nóchnar héine den go ceanna siad cúnar caine mar a héine chanis mar sin nach chu sin na sasaút a bhadi. Well, ha go chointe na dá se a torst a nuacha a díisgút agus is it a géisteach is the Alison Gaelic gra agus is mi ha go is that na sinneike agus hanseolas eiches a sin tré agus Pier mis agus léir cúteach léir nicht léir te go ágaiche se gotá agus am mí an na blianana chin ile. Éáin sfíorhelm pelle mar rivineálan he sin cha mé cumáide sin go a héine sin dá áran ige chofíorma se gorá ha héine tuach gan strí. Chenne tú sé dís Alison agus Join. Channing se sin Reching le tóide Reching le a gúis for a buoch go dearna mar a Reching le Alison a sé gal barúm gása Dúach mar a héinís mar a bheith héin cap bocal i a bhca is an éach. Ha có inan gása éhain agus ruí. sé dé le harm go gúmat compúingen i ruí a taidir go dhéchan. Sin me san ha ruí a ddíiseach go cártadum go mór a cha húsnach nach de game se na ran na héine fa. Sin an rud mar a bé sin mar a bí róg card gamlis go chat. Chan is an dé gaile a hamna an róg card ach go dú sé sinne hanna níon begs. Gréile hús teanná Teanná well sé tá sé ná sin icrá teanál ar go láh teanál fud ah gólarin, sin meach na córan Har ó siad ach tíadach beachcin ha seo is a stúdiú. A sin rasta dul éis go farpa sin fécariniu darbis fór. Fuscailte ganna cáisiir an dúchail a gáil áte seo sinna san cuach caínachain. In thum me fe sé caiimpel agus ar san scéalhana sa sin dul a háischail lei sé cháisiir a go léon dúis mi dhéidir sin. Cáisiir Gaelic na loch agus an thóra a hátaíon. Iland leis tíomh na eisceach. Ilan lois tír an gascoch, tír nan lascaris nan sa, Cach an facus riaf nan gwalas, Leiche chwan hu gorad bar, Ie tu lau marivin basho, Ie tu lau marivin yom, Ie tu lau marivin yuasal, No le chwash ne yelan
Mialan eich gyrig a ddydd. Wel, be bwrach y gyle, cwch cain chi yn hwrw macfain si caimpol le maran y gylun sio yn hawran yn amitio sio mar a heiat yn hawran y bydrahau. Sy'n ac i bwrwch o'r un ymwneud giard le mnaen y gylun sio. Wel, fan begedd yn ymwyl cynnych mae clod i'ch balyn diw cwdych ach na arbysych. Fa gol pars yn arbys pwrsta bial, agos anigysach yn y studio ac yn ysyn yr un hyn y hyn gyn. Bjarlam hín go beri in chéle yen herakan. Bjarlam hín go beri in chéle herikan leitjo marach. Bjarlam hín go beri in chéle yen herakan. Bjarlam hín go beri in chéle herikan leitjo marach. Jotte hene geulentu, jotte hene graaientu. Jotte hene geulentu, ne berit ne herikan bane. Jotte hene geulentu, jotte hene graaientu. Jotte hene geulentu, ne berit ne herikan bane. Bjarlam hín go beri in chéle yen herakan. Bjarlam hín go beri in chéle herikan leitjo marach.
marach, Bjarlam heen Guberian chele chele yen herakan, Bjarlam heen Guberian chele jeriken leitje marach, Jotte hene geulen tu, Jotte hene graaien tu, Jotte hene geulen tu, ne berit ne heriken bane, Jotte hene geulen tu, Jotte hene graaien tu, Jotte hene geulen tu, ne berit ne heriken bane. Shalaf curio in this koi cry vicator, shalaf curio in the shachatera ruavan, shalaf curio in this koi cry vicator, shalaf curio in shachatera ruavan, pio in the skipper, yo in the shachatera ruavan, yo in the skipper, yo in the shachatera ruavan, shalaf curio in this koi cry vicator, shalaf curio in shachatera ruavan. Shalaf curio in this koi cry vicator, shalaf curio in shachatera ruavan, bio in the skipper, yo in the shachatera ruavan, yo in the skipper, yo in the shachatera ruavan, itala duvil, itala duhoro, itala duvil, strusemina kaljaken, itala duvil, itala duhoro, itala duvil, strusemina kaljaken, roike kanelek, hier sind uns gerenat, roike kanelek, strusemina kaljaken, roike kanelek, hier sind uns gerenat, roike kanelek, strusemina kaljaken, itala duvil, itala duhoro, itala duvil, strusemina kaljaken, itala duvil, itala duhoro, itala duvil, strusemina kaljaken, gareke nareke, hoe sind uns berenars, gareke nareke, strusemina kaljaken, gareke nareke, hoe sind uns berenars, gareke nareke, strusemina kaljaken, itala duvil, itala duhoro, itala duvil, strusemina kaljaken, itala duvil, itala duhoro, itala duvil, strusemina kaljaken. Sinnis ken ich maklog meke agus happe dus ik te heen ja kuch. Wel ha mis min hukkel sin mis kleintjen kimmer ga verpes bein den haunage stach aan tallen. Mas Harden, mas teaching it out Cohordan before we proceed to the marks. Ha immergik en kleintjen ha mis min for ne briheven. Not again just a short summary from the adjudicators. I guess no can you listen about Angela Roisigual pudding, never little Yinskin my yen footing, I get change or hide the Yinskin my yen Naholi at a nation knock. I guess Angela Angela dollar vrienden, my yen Naholi whom Manan, how many smell you? You think just could have fought you here at Angela and you carry me that. Sinjanist, well, apet farpeshin gejera, agus, va misha ais kalamalik mach gewöhnlein, va sinje ha kent die farpesne baan. Agus fi mir a gro leosach as a bulloch gro at guntig in de goelerot. As was sinjoch gleva kujoch. Nist hufne nore nog hole sinje nog hole sin schein via natere le Gaelic via natere kujoch as guhen aling gejeko ek garche hole sin as Bijera sin na chluine sin ha na Cohorian who's who the Hulletine céad fiche sa déich na cór smarsinach ha sin cléva. Ach atsva narpesidal va mehins kalmale kujoch gebríniet. Dé seo árain half dhécroch is an farpes mar seo. Ein sé sin céiste mis mutin vis dúine cur éit bdíhuan sa sinnetein. As sé Jimmer a hummer na bríhuan riirichte ha me kréitsin as Jimmer a gútug sinneteid áran a hug is an farpes mar seo. Dé seo áran a bheith fécroch. Well, áran a chóstas di duine. Well, a sin cioloch go you who's a rich me go séisech duine seo sé áran nach rocósta diú. Áran skídal stocha barst balle, áran me géin áte, idir bheilú eoloch, nó hau miagalid,
Oren rein kutjik in je sandje goed stochen. Oren ha karan uur de gunje kutjoch. Gaan je kan je oren uren jemen se vionte. Ach ha oren nach el je kleintje in richt. Agus bewagen daar oren kutjoch wie karan italiëlisch jo hele. Agus vi fattige jaar als geglointje skialach. Agus kutjoch se ha geschauld na horein gyn jesuringut i janu let gu. Agus gyda kormut fadach gyn gylior o chwr as an oren. Agus oren kutjoch gas bi ahrichen mar Jeff rúten na tachast mar gebir. Agus a sinach kutjoch tost korm gyn vi gar kleintjin genu na nachrichen a sinach tron oran agus ha kielch nach bin rannen een roet kutjoch gefaun nach bi doran gefatse soring geju nach bi at het faun aha zo anichtje stoge hus guter sin just de gunloch genu ha mar ha kus bri as na horein as kustatos bri mechi chur na prieren. As sinintach rút na ga rosin je brin kan de nechse bi. Vegus muntjin je sein an de farpes mar seo. Ach abed gre farpes lihe waun as is vaak meek arta is an goed tjene chur de seo. Tachbelef. Thank voor Angela agus taing is hier al amach gan senneter en ule waar begins Mari niet gelevul brenniger farpes nam ver ach was niet fijn in korme wie geestig is ne borden niet kutjach agus wij nach lach geriev wie geestig is hulle dunja nog agus ma hangt de vari geriev begins was je niet waar re vat de heitje agus joru te haschen agus na rutan war Angela gravat 4 goedemach waar nu geen jakken je me jeun Jacob Frikrachs waar kutsch ten horen er zo'n farpes ten George show ach gaan haul was in werk maar waar na horen er een gaal en de dooi natrach as een chow nos stokke wil gavoer orense bifrikrachs zo'n farpes ach was in je schiedig am sminje oren nach rob bullig gekomen te no anichtje agus suirsin sin go tcheice sa bí bh chud gan na senatran. Díadach rutna ga a bheit sin siúdig is hiadal amach go séin a bhéh na senatran agus bheit sin ann go tcheiceh agus Gaelic bhacuteoch Gaelic lan agus sinú a chanin agus am isún go Mari Guntarum mí an seo cuteoch sé bhí fiachin rís na fachlan na hocail agus an dúnsacha chuna híre fer a bhfuil sibh go mac cóstal lo agus nach bishih chodultach a bhí cawn na fachlan mar sé go bhfuil sibh an suíocht in Georgesin. Haisach guntóir suíocha gen George seo hacinn nach farpes gen George seo gotóir sin buai cína gúine cuteoch agus ha sin ule gainecha sin ach sé bhí fiachin rí féin chud híre fer a bhfuil thula fachcail ar de henge agus go bhfuil a thula fachcail a tín thugad go nátarach nuair a ha séin. Ha cutarach cuteach roiin a dhéanamh ha fricarach gaí fricarach ar na guhan ac a péin ha láintchiad acah as an arpa seo áran sa bí a gáil agus cheasca maigah áran a thug a ha fricarach íh agus a ríist as a bhúr chuid de thuichin thusin sin na farpis na fér cuteach. Ach cháistearín gláin mar bheith mi grá am cinteach nuair a híisih na cóharan bhacin na cormacha dhéanamh vitar dúine hain bh thoiseach go déire gon fachlan na chail agus nuoinn stocha a chail na fachlan turas na gá agus a chuir cheann hail am dochas go bhfuil se bh guntar se go gúna go réin sin am cinseach bí cuteachah ach goú sin mar a ha go bhd ach má hain cuteach a ríist do bharí agus bhaid nach lach go bhí cóirí bh nach agus cí tain
Dan is jeneteren maar wat ik dan is jeneteren agus kutje kan join en wat kan kutje gno kan nutje maar wel leert jou een kutje tapel even. Zo, dus tijd woord Angela, agus de gaart, son nebrierenchen, agus schalachchen ordrein. Wel, nische ha sin je doen narpisach hule nach schein, agus ha brenoch erigianu, agus maar de saus akin de farpisch diet nionis a schak, is an de mnaan snefit, sin farpisch knioch nach hi en haun nosh, egunig. Agus lenne sin jornen is, gona koheren, een goede gele, agus me bianoch een stippe hakop, een koheren, se koper inloch computer ook, kutjok. Shot met haar koheren en ook, son nemnaan, evening results, ladies. Anna, niet krikker glasge, or een heun, nunget, or een ga, nunget se heun, gehummelan, tiet oket se heun. Katrine Been Griash, or een heun, nunget se tri, or een ga, nunget se tri, gehummelan, tiet oket se shia. Allison Gael-Talk as Jornebag, Hiet oran, nunget sega, darna horan, nunget sega, gehumlan, tiet oket se kihir. Agus clear ni cloj a glasgu, hiet oran, nunget se hun, darna horan, nunget sega, gehumlan, tiet oket sega. Aatjichen nog met haar. Als je vaak al Anne niet krikker, als gerwaatje, kleer niet klooj, als een dressaatje, alles een geel niet kra, als stornemag, als een narnehaatje, als Katrine Been, a griash, als een hietaatje. Sina, agus mo haint gan ymna'n ulle. Nes y cwnhyrn gehymlan son ymna'n overall marks, ladies. Anna ne grigger glasgu, madding nanget se hyn, yn ook, tiad oket se hyn, gehymlan, dachiad, siaket se ga. Katrina Been, griash, madding nanget se kiher, yn ook tiad oket se shia, gehymlan dachiad agus oket. Allison Gael-Talk, Stornebag, madding, nanget se tri, yn ook tiad oket se kiher, gehymlan dachiad siaket se siak. Kleer ni cloj glasgu, madding, nanget se ga, yn ook, tiad oket se ga, gehymlan dachiad siaket se kiher. Agus y glwysyd gan y hatioch yn gehymlan, overall placings ladies. As yn y ffagal anna ni grigor glasgu as y cherfatje, clear ni cloj glasgu as yn tresatje, alles yn gael ni kra y stornebag as yn narna hatje, agus Katrina Been a griash as y hiad atje. Agus tapeleisje. Coheren en nog, er son de 4. Evening results, men. Torkel McLean en Blaar toe. Hiet oran, ook het se nui. Narne horan, ook het se hook. Gehumlan, tiet, shaket, se shak. Join konjoch, kumanoch, rossenier. Oran hun, nunget,
Oran y ga, nyngyt, gyhymlan, tiad agos ochgyd. Roedd I modestan yn fernish, hiad oran, nyngyt sy tri, na'n horan, ochgyd sy nwy, gyhymlan, tiad ochgyd sy ga. Ian begs barau, hiad oran, nyngyt sy tri, na'n horan, nyngyt sy hyn, gyhymlan, tiad ochgyd sy tihir. Agos hasyn, het artort gonna haatjoch in a nook, the evening places for the men, Torkil Maclean and Lardu as a Cheruache, Join Kunjoch Kumanoch, Rossinier as an Tressache, Ruadi Muristan and Vernish as an Narahache, Agis Ian Begs a Barai, and Sekiad Ache. Agis Coherent Gehumlan son the feet over all marks, men. Torkil Maclean and Lardu, Matting Nugget se tree and oak, tiad shacket se shack, Gehumlan da hiad agis shacket. Join Kunjoch Kumanoch, Rossinier, Matting Nugget se ga, and oak, tiad agis ochget, Gehumlan da hiad shacket se ga. Ruadi Muddestan in your niche. Matting, nugget se tihir, en ook, tiad ochget se ga, gehumlan, dachiad, shaket se shia. Ian begs, barai. Matting, nugget se tri, en ook, tiad ochget se tihir, gehumlan, dachiad, shaket se shia. Agus Marichishu na Hatchikin, Gehumlan over all placings men, Torkil Maclean and Lardu as a Cheruache, Join Kunjoch Kumanoch, Rossinier as an Dressache, Ruadi Muddestan and Vernish as an Narahache, Agus Ian Begs a Barai and se Hirdach. Agus bevallam taint fawr hort gan y ffith a son tîn agus seingain agus taint garirw a son na hochnor a hanig sa hain sa chawm y dolsyn haris ar y neiche. Ar bianoch gyda. Agus taint cwtach a dŵl William Mackie fwyd y shit ys a chahad o'r gyn y cohren agus yn ish fys acyn mar fatoni y cyra. Bawn o'r dol y fara agus bawn o'r dol y lews Katrina Bean a lews agus Ian Begs a barai. Ian Begs a barai. Mae'r fasyn y gras bydyd y gym nos. Hannig sy'n tasyn ddim y gyda hort ydyn y bydyd o'n cwtioch. Gydach mae'r ahwg asyn gyda ceili. Tyfyniad barai. Os y gyri, na chi Angela fe grad, teithio gyri awran y sefyl stod i hatchien di. Ti'n steilyn iawn oes cwtioch. Sfa siennig Katrina Bean, sfa siennig Ian cwtioch. Ba. A channing se, wel, Katrina, hai Katrina's, bai is ag doltran y ffachlan agus, ba sin ach, cham ysmwynioch war gánsa sé, segad sé Alison, an Alison, gamel isgal. Si, Alison Gael, ni gra. Hamis mynd gyda chwyd eisiau tarsing sy'n cwtioch segad ys na horan hyg eisiau. A chami doldys yn rwyd yn y fad y gra, chami doldys na pwyngyn y fad y cwtarsing. Sy'n na, ysdio i fi clwyngyn rwyd yn y ras. Mae'r efrin Angela cho poengal am na hyn, nach dy frin. A mynd eisiau tyg sy'n cyson y hwgad na cor yna, sy'n siachad dy Chatriana. Agus ba da o'r yna tricwysio dy gwy. Sied farbys. Maar hij is ook tapel gaat die ook het huis dan zijn ac yn y dwysyn yn hort siachad. Talig is môr, ja Katrina Bean, heit men o'r rest o fysg yma drifel. Y ffragwrt irdysyn, gotachartysyn, a dyr sios yn nolig. Sioi ma ha. Le oran y fet y gama. A sy'n nwch go cian
skete ha. Kein noch einen Kioten wach, rein triov ein Herren pav. Es geht es more wir noch ge, kun jag vi hiat nan svanch. Chala es schön auf Tev schechtev ne kriochen askanch. Chanav laum gete gatschichin, nur fjau mi machen brei. Se chunig mi mette gama, sie schovig macha fav. Kun gavich mi te hianawes, ne hil mi shias guvar. Nu als men ich mi nach kanichin rikutschake gubrach. Chanie vanien tache scho in draste hafugruim. Vapuien as gachjorni oinch on norte Jesus tua. Sket nach bich daiv nu korten oinch a crai aune a cruai. En du ich wie gafas och ich den weintje waren fuai. Koju hashing for hianawes von riaviatas kachach. En komen gleg wie maleroin, man chene chuva va. Wie geneses taguawan, koyus murchiker kach. Shem geurig wiegen kuniak, nan hoogte faun gehard. Shem geurig worst mararanam, achait o vastig jaar. Or charoniech vanjolorst, nach muiech tov was. Seria wo huav mi jovesorst, stu kuvera umerit hjart. Kun du avua chamaknien, nach karichas gubrach. Ach, hashing hule toch esoch, ma vishing biolechil. Nu avione vechtes toras, ne nito joliat gulev. Kunikiat kwarste jopinjon, en alton chief shohin. Smahik vav mishmo vaven gaif, kum fayat falch tarif. Jalan erket Katrine agus gytjar afyn y syniad edden eddf hat yn och ca o byddwr ys olach a leib fi giselach son y lehich y garbys. Ac yn eisiau go un begs leisiach o la, sio a sein, chawn yn awl. Chawn yn aws ar got o faf, chawn yn aws ar got o faf, chawn yn aws ar got o faf,
is ved mi skript og is lecht. Ham fisker kjuns na sjanten bla, Hagriøns en gjør mar vel jannor, han kwan mar skan korum konsklo, Spavor må vian vi nøyes lecht. Tjaun naus har gått og vav, Tjaun naus har gått og vav, Tjaun naus har gått og vav, is ved mi skript og is lecht. Ha schiede I beines roen, ha fallig kur I haren ruig, San jongen voioch faskach tuv, Spevor mo vian vi nøyes lecht. Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og is lecht. Na heunje schein varnen geek, San sjellan tjön og mil ga heen, Na hwanje middig Jerusalem, Spavor må vian vi nøyes lecht. Tjaun naus had gått og vav, Tjaun naus had gått og vav, Tjaun naus had gått og vav, is vir mi skript og is lecht. Han melch garam gan larak neel, Een strohand harag an was van kleef, Goeak glas skukko knap beeld, is vir mi skript og is lecht. A tjaunen aus had gått og vav, Tjaunen aus had gått og vav, Tjaunen aus had gått og vav, is ved mi skript og is lecht. Han kroeg gemni jaunse gro, vannaroch så koach na dorn, scheine dwansje blauwen wo, Spevor må vian vi nøyes lecht. Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og is lecht. Bevor må vian vi schätzen naum, is min schenk fat wo hier nan gau, Geestjoch skeelwoch gorans raun, Spevor må vian vi nøyes lecht. Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og is lecht. Ha porne machroch wantje wieg, ha brachger linjes lach skie, ha ioskem paltjes chwan hier, Spevor må vian vi nøyes lecht. Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, Tjaunen naus had gått og vav, is ved mi skript og is lecht. Is djeven gøyne vi choffun, Sjoel søl røykach mun, Ha bea is slantjen tjith mo gud, Skan djeich mi hav dog is lecht,
Joan and Owls, how the got all love. Joan and Owls, how the got all love. Joan and Owls, how the got all love. Is vid me skript og ist lecht. Na, she's had juice. I'n beg sy siit agus sin efrwy'n noch, bys yn edrych marach na ddys na coesyn sgydd fel y gwael yn ardwlar ec lehad ysdi wydd fiach am ysio coldarin. Agus mae hain ffwrdd ga maddyn i'ch gynnwys agus ga Tony Kearney son o fi coldarin. Fiach am ysio coldarin, ywsio program ydd BBC Sounds agus ydd iPlayer y BBC. Bys yn edrych marach mar y hwrt mi, hon y sien, o sien leid. Again now, va fodym na million fi chloentyn y show an y pastrig yn hachwyd se ceol Gaelic y chlynisw. Han y cosir yn ddiwchol y gianw ar y fale agos ha fad fesgar ac yn y fan y ffarsbys yn y sien. Edd BBC Alaba, BBC Radio yn Gael agos ar chloenau. Hallo, agus fáilt i bhlád Shane is cohedum, sin aróin a dniesca seo ag mód fáislik son a náfni a bhuas. Cuach cainachan in hurum macfain si caimpel agus skia laharne. Cólarum sa mahagus a muna cruisin siachad. Hamach i jain, new cólarum, madian in Golric, agus an hurumach don Michael Macanush, fáilt i bhlád in Gishaku. I believe. Múr an thank. Smakar si cólarum, vadianna hamig titchin, gyfeil op y stúdiche, car colach fi nat a vanage skipig balcoshe. Well, Sirline, a began a vin at the vantage at Balcosha, Takari kosher, or in Yim do Virgin Ted Lasso, or some of the Lascune kosher, so let me. Well, he should come at a cushion have had the V Virgin of him. Well, going to think Farbish quite fallen. They found 3G kosher called Pars Narbish, pushed the PL Savati. He had Giak Shach Himmelan, Tarsing Farbish. Quite Margarida, agus Biak, Matoil, Gestoch, agus thinking, Advent fallen, Kimichel from Mòd of the East. Agus na hawra, na sin chocho cwtrymach gaharis doch an lwch geisiach. Gydera, hasin y fein corym y fi geisiach, agus ydyn y cymys gyrach ydyn y kosher yn fan y iemisat oran ych eich Europa y gael, agus da oran haris ydy da arbys ac yn yna hio. Ach, yn o'r sy'n bys na feich gyn jymir a han y kosher na jeli gili, tug a hat sin rúa, tug a tlach fyr gaif, rwyd i gynas doch imich i gan y kosher, na gan náte, be eintyn eich feich gyn jyha ysat. Agus na hawra yn enw mitju, a tîn fi ha iachtar i'r yn cwlw, haes ag ein sand mae, ac ydych gyda mi yn tach o gwgw. Ydoi, y fad oran simasach, bnaen y gylun, agus oran cogwch na Falklands, cwydych na mwynir le mos mwyntir. O ha, eich di, wel, a sy'n ei cydysg cool, which is mwy gan y horan, agus bia, mae'r iawn y grab, bia, ein ti noch yn egin di, mae'n ei gos, dy cosyn, yn teg ac y hen, o'r ffein dy lwch stwydych i bia, dy crwch i'ch cohedau mae'r son yng nghos i'r lwg i fi ac yn dach yng nghos i'r hac agus ac yma cwydrymwch gyfel yw clach ag clwych gan y niarstyn ag y tein agus bia ein di noch sy'n ec yn cwydio'r fesgol yn yw. Ydych chi'n cawst y faddi anna?
Ha gléigeart ach cuideach ciú cuideach cóisirin for a bhfuil na stúdichin na aldoch scríbí a céad go lú ar a chóisiir a ha achge agus a feichcin for a bhfuil nearst ná rútigin a ha sáirite man a guhan agus a cruúacha cohirim a ha tsinre se chóisiir go sáirite má. Agus hí sin miscacha mód as na tu in a haun féisgur fiúin cohirimin a hiribhí man cuast fat blianach in móras duine jail or duine ga fennich agus nóir sin fiúin úre fiúin cha gine groich gan a chóisiir a vis go hain. Cohirimin úre a haniste a scúla gomacha mis chóisiir in ile agus bí a einsin nach feicin mar a hat a glósad van a chóisiir ga deacha díanamh go guhan úre. sé eintin nach cuteach nach chéile a sin ddíoch nach chenni fón hanna bhain ach gan jóolachin cúil sé chohidim agus na has teanú leis chom hí cruúchal. Garíú a chom hí cruúchal a ména fecin le féin haine gan cohedim in ha choras coig dúileach dí garíchéán, agus sulmi go bhfuil sin rúta an fat is sulmi go hín ver sin hálachas amachchas a bhí séin or haidirís cholaáil sin chur a chaine. Ach agus sulmi gur maithcinnig ar coingelochuch décha fat a gotas na bhútan sinna bhí agus. Tá bhar a gopa negan hat déanú go head an cuideoch agus chud is mú an daine nach an rénig mar luch ciúil gas at isteachan seo agus bhí táisio le rútan siimplé agus an dóirsan chuteach rútan mar cí changes a chanis bé mí chola bell an chuisle bhí tas a chola sin dúlicha. Well sin tola chéin sé hat Cáisiir in náardúlar, cáisiir Gaelic bhíanana bhí táis chuúsin as an arpis son scéal láharna.